Video ipat masangin chomcha khat inmun thu in sei katin na. Tu hin inmun plot hi akihom jingin, chuban le plot dei ten phone number kipe a hi screen a umin, chua hin ana call uvin lang na kihoupi thei ahiuvin. Tu tadia hi aphat cha ahin, inmun ahoi lai lai khun na kilah jeng thei ahin. Ijo teng le inmun phalou lai lai na chan sanga tua hi inmun apha lai lai, inmun pha lai lai khun na chan na dingin, tu hin jong akihom jingin, hijeh chun akihopna mun hi le, Leisang khonoi khu ahin na, lai a khu inmun jong chamset ahin, ken lou hi le hin, chamset ahin, mun anom a nom thei ahin, hijeh chun koi tabang a lunglutna nei um uva le phone number kipe a hi, nana call uva le na kihou jingpi thei uvin, chuban le a detail het nom ho chun number hi call leu chun a detail chu hoitah in seipeh ding ahi. Chuban le akihoupi nom ho chun, hilai hin comment dunga hung nung doh thei uvin, chuban le la number kipe a nana houpi thei uve ti chu kahin hetsah nom in ahi. Ahijongle video lang hi ana pan pai tau te. Oh guys, आप लोगों को हिंदी भाषा से सुनाऊंगा। जो ये मणिपुर में जब खोंगजोम डे मेइतेई लोग ने मना रहा था, तब इन लोगों ने एक आदमी को बेवजह मारा हुआ था ना, ये मेइतेई लोग का है, इसको क्यों मारा और इसको क्यों पीटा बोलने से, यहाँ पर जो उनने हमारा नेशनल एंथम वंदे मातरम जब उसने गाया था, तब उन लोगों ने, मेइतेई टेररिस्ट ने उनको पकड़ के मारा हुआ था। तो वंदे मातरम वो गाना गा करके उन लोगों को मार रहा है ना। हम लोग भी भारत देशी, तो मेइतेई लोग भारत का आदमी नहीं है क्या? वो लोग फॉरेन का आदमी क्या? वंदे मातरम गाने से भी आदमी को मार रहा है। और जब ये खोंगजोम डे चल रहा था, तब उन लोगों ने फ्लैग को भी, भारत माता का फ्लैग को भी जलाया हुआ था। तो ऐसा कर रहा है, तो उन लोगों के ऊपर कोई भी कार्रवाई नहीं कर रहा है भारत सरकार। और वो लोग बोल रहा है, हम लोग भारत का आदमी नहीं है, तो भारत का आदमी नहीं होने से वो लोग क्यों भारत में रह रहा है? मैं सेंट्रल गवर्नमेंट से यही आप लोग विनता है मेरे, ये जो ये वंदे मातरम गाकर, भारत का नेशनल एंथम गाकर उन लोग को ऐसा पिटाई कर रहा है, ये अच्छी बात नहीं। तो इसको जल्दी से जल्दी कार्रवाई करें और जो भी यहाँ पर उन लोगों ने फ्लैग वगैरह नहीं तो वंदे मातरम सॉन्ग गाया, उन लोगों को मारा, वो उन लोग के ऊपर जल्दी से जल्दी कार्रवाई करें। और ये लोग इंडिया नहीं है तो यहाँ पर उन लोगों को रहना मत दीजिए। ये लोग बोलता रहता है, हम लोग इंडिया का आदमी नहीं है और वो लोग भारत का झंडा भी ऐसा जला रहा है। तो यहाँ कौन करता है ऐसा? मैं यही बोलना चाहता हूँ भारतवासी से, जल्दी से जल्दी जो भारत माता का ये झंडा जलाए, उसके ऊपर जल्दी से जल्दी कार्रवाई करें और जल्दी से जल्दी इनको जेल पे डालें और जो भी यहाँ पर उनको मारा है, उन लोगों को भी जल्दी से उन लोगों को पकड़ के जेल में डालें। यही मेरे आपसे विनता है। Tuhin ei pao in sei kit tang katin na. Chi Khongjom Day ni kimatna hin umdan hi mi khat hin India flag ho ahal u ahiuvin. Chuban le India National Anthem chi kisah jeh a ama hi kijep nalai hin tabang chan geiya chu Meitei ho hi. Ale India flag ahal u, chuban le Vande Mataram sah jeh a mi tabang a kibol amaho hi, mi refugee ahilou le, eiti ji amaho hi, ale hitabang abol u hi refugee amaho joh hi India a um nom lou, India mi kahi pouve ti nom uva le, tukum mama hi in na. Chulai neo khat ne them de ding hung sei katin. Manipur a tukum ma chun Khongjom Day kimatna a Vande Mataram sa ho Meitei terrorist hon apet pet a Asian thingnoi ho hin India a kona hi independent ana del uva. Masanga kona jong hi Hindi film hi hen lang, chuban le Hindi la ho jeng jong hi ana kham ahiuvin na amaho hin. Tua jong hi India national flag jong ahal uva Vande Mataram sa ho jong avoh kit nalai ahiuvin. India douna le India noi in kaum pouve ti vetsahna hi abol ahiuvin chi hi. Hiche ho tabang hi eiho bol khat ile uhen. Melmaten nasatah a hi eiho chunga hi alethuhna dinga pan ala jing ding ahiuvin na. Hijeh chun Ka nam mipi te ho koma ka sei nom chu, chi jong hi central in lhun u tiuvin, eihon jong pansahna nei go tiuvin. Ajeh chu, hiche hi amahon abol hi dan dihlou tah thil abol ahiuvin, dan dihlou tah thil abol na ban uva, hitabanga India flag ahal u hi, chi hi mipi japi mu in, eihon jong tahlang u tiuvin, chuban le Twitter hi in, chuban le Facebook hi in, hoilai lai hi jong le chi vetsah u tiuvin. Amaho hin eiho refugee eiti jeng u hin, refugee eiti na ban uva eihon jong chi pan nasatah a la thei na ning uva chi lamkai lang hon chong hi manchah thei na hi chun chong hi hoitah in central langa lhut thei jong le lhut nung go u tiuvin, chuban le amaho chunga hi itabanga central government vaihop ding ham ti jong hi hoitah in chi video ho hi suthang u tiuvin, share thei thei nan share u ti, ti chu ka nam mipi te koma kon hetsah nom tin video jong asao jong sei pong kit in, ajeh chu chi, tunia hi ka sem lona pen chu Meitei te hin tabang mang in thil abol e tia chu Hindi pao a kan sei ahi in, Hindi pao them lou ta jong leng ka het thei sun sun, ka hetna kham kham a kan sei ahi in, hichun cholang nei support in tiuvin, chuban le ka channel subscribe nailou hon lungset in subscribe nei bolpeh un lang, tu chan a subscribe bol nailou hon lungset in subscribe nei bolpeh ding in kiti mun ahi. Ahijong tuni video ka bol thei chun chu chan ti dan tin, phat dang kit dan le video in na kimuto khom kit tau tin, phon thei um leng phon in ka tin, update thei um leng hung ka update jing peng ka tin. Hijeh chun nahon jong nin panpi jing un lang, nin support jing peh ding un kiti me. Tunia video kan sem thei chun chu chan chu tan tin, abul a pat a top chan a nei vetpi ho jouse chunga kipa thu hung sei in ahi. Ahijong tunia ding in video hi chan ching na tang ka to. Nabon un damsel tan, guys.